Tsob no yog kuv tsob qaib loj na, poj qaib los loj, lau qaib los loj. Tab sis mas qaib loj li no, cov poj qaib loj no mas tsis paub tias ntshe lwm tus ho txawj coj me nyuam, coj me nyuam zoo xwb na. Tab sis poj qaib loj no tsis txawj coj me nyuam kiag li. Daug tau me nyuam mas muab me nyuam tsuj tuag hauv ze tas. Tsis tas ntawd los coj me nyuam ces raub lwj raub liam ces me nyuam qaib, tej zaum ces me nyuam qaib sav ko taw ko taw das thiab. Coj dej coj tso no los raub lwj raub liam dej mas tej no nkos tas li. Poj qaib no na. Tab sis mas tsuas zoo siab qhov tias nws yog poj qaib loj, poj qaib zoo nkauj ces ua lawv cov me nyuam zoo nkauj xwb na. Cov poj qaib me mas lawv nim no puag qe los puag qe zoo, qe tsis tawg tsis tsuj me nyuam. Lawv coj me nyuam los coj me nyuam zoo, tab sis mas yus ho tib hais tias poj qaib me ces yuav ua lawv me nyuam me thiab. Es cov no tsis txawj coj me nyuam lam tso es tau tsawg tus yuav tsawg tus no xwb cov no. Nws ntes tau 11 lub qe nkaus, tab sis mas uas nim no dua li cov ces qauj lawm, ho muaj nim no ob lub ces nws muab tsuj me nyuam qaib tuag hauv ze lawm. Ces ib lub ces nas muab me nyuam qaib kwv khiav kwv noj ces tshuav plaub tug no xwb na. Cov poj qaib txawj txawj puag qe txawj txawj tshem ko taw los yog tias nyob twj ywm zoo, ces cov poj qaib uas txawj txawj coj me nyuam na mas nws dhau laib mas me nyuam tsis tuag li.